tui ƀing mơ̆ sang đŭng sa blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn kơ ƀing pul ah, si ngă drơi ƀuh hrơi anai kơ tơlơi jhat, tơlơi ƀai, kơnuk kơna Yuăn klin ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ prŏng, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ ƀai yơh. Drơi mơjru. Snăn drơi ƀuh msĕ si ti Gia Lai, lŏ mă mơnuih mơ̆n, mă mơ̆ wa ƀlŏr gơ̆. Laih anŭn phung hmei dŏ čư̆ đăp ti Thái Lan anai, ƀŏ hŏng tơlơi rŭng răng mơ̆ kơ yua dah sâo prăk Yuăn klin lu sah. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anai kâo čang ih ƀuh ih snei dih. Kơ drơi dŏ čư̆ đăp anai, si tơlơi drơi srăng jing msĕ snei. Drơi msĕ si dŏ hơdip anai. Ih kâo, drơi ƀuh tơlơi huĭ hyưt ih. Snăn ti anôk nao, ti anôk dŏ, jing răng yơh, anŭn yơh. Tơdah mâo răng ôh jing drơi srăng lĕ hlăm tơlơi jhat ƀai phung ƀai yơh. Snăn ih kâo. Snăn yơh, kâo čang ih ƀuh ih, si ngă ƀuh drơi răng, kơ mơnuih drơi răng, jih jang tơlơi răng. Kâo čang ih ƀuh snăn. Bơni kơ Ơi Adai Khua Yang, anŭn bơni kơ abih bang, wơ̆t kơ ayŏng, mơ̆ng tơña, sui thun laih, sui blan tơlơi. Mâo ƀuh tơm ayŏng adơi đaŏ. Sa hrơi anai, jing hrơi năm ih. Yơh lĕ. Hrơi năm, anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng tơm ayŏng adơi kơ mơi, samơ̆ tơlơi mơi ƀuh, tơlơi kơ mĭn anŭn. Tơlơi hơdră Yuăn čut čao hrơi anai. Tŭ hrơi anai, čreh tuai tăm đa. Ngă sâo Yuăn, ngă kơnuk Yuăn bơnai. Yơh lĕ. Tlâo, Yuăn ñu djơ̆, ñu tui hrơi. Samơ̆ Yuăn anŭn, ƀô̆ ta ñu thê, ƀô̆ ta Jrai ta. Anăk Đêga ta. Ñu thâo kơ ƀô̆ ñu thê anai, ñu dŏ kơ tah ƀĕ ñu, ƀu thâo mŭt hrơi. Ñu mă anăk Jrai ta mŭt tơma hrơi. Pơm sor răm tăm yơh. Mơ̆ng anai, ñu lĕ ñu mơak, arăng dưm sor hrơi ñu. Tơ lĕ ñu hrơi mă thông tin, tơ ñu mă ƀô̆ ta ñu tui mơnai, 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 khu mơnai, mơdih anŭn. Tơ ñu mâo hĭ tin tức mă anih anŏ, anŏ ta dŏ, pơdah ayŏng adơi dŏ, arăng dah ƀơ̆k brah djăp anŏ ta, dah hĭ ngui đă blŏng adih anŭn arăng ñu mă abih tin tức anŭn. Tơ ñu brơi ƀă arăng lĕ, arăng yua mă laih anŭn, arăng mâo mă laih anŭn. Tơ arăng brơi ñu wĭt anai ngă lĕ. Ñu arăng čih jrao, arăng pơdjai mơ̆ ñu. Yơh lĕ. Ñu sẵn sàng ñu pơdjai, arăng pơdjai ñu mơ̆, arăng ƀu pĕ lui ñu. Lui ôh, yơh lĕ. Ñu ƀuh mơ̆ Yuđa. Yuđa anai, tui anai kơ Yang Yêsu truh pơ dlai. Čôm hĭ Yang Yêsu lĕ anai ngă. Ñu lĕ pô gah kơ čôm pơ anŭn yơh ih mă, ih ƀuh yơh. Anai anŭn mơ̆n anai, ñu hrơi truh pơ anai tăm. Kơ ƀuh răm tăm yơh. Yơh lĕ. Ñu pơtruh pơ anai lĕ. Ñu brơi pơ dưm anŏ tin tức dah anih anŏ dŏ djăp anŏ brơi ayŏng adơi ngă pơ anai anŭn. Anai wĭt pơdih anai ngă arăng lĕ, anai arăng čang tăm. Arăng čuh ƀơ̆ng yơh sâo. Čuh ƀơ̆ng yơh. Čuh ƀơ̆ng yơh. Yơh lĕ. Mơnuih anai anŭn msĕ mơ̆n. Tơ arăng pĕ lui ñu, ñu sẵn sàng. Arăng lĕ anai arăng lĕ. Tơ ŏng mâo dưi lĕ ŏng brơi ŏng ngă. Mơi čăp ñu ŏng yơh, ŏng yơh, yua em tam anai. Mơi brơi ŏng nao Hà Nội. Mơi brơi ŏng nao Sài Gòn, mơi brơi ŏng nao Đà Nẵng. Yua tham quan, yua du lịch. Mơ̆ng arăng čih jrao ñu lĕ. Ngă khua prŏng. Ngă khua prŏng. Mơ̆ng anŭn ngă. Arăng čih pơ jrao ñu anŭn ƀu brơi mrah ƀô̆ yơh. Ƀu brơi mrah tông yơh. Ƀu brơi mrah drơi jan ñu lĕ lơmong yơh lĕ. Pin ƀu thâo pơdih anŭn. Mơ̆ng lơmong, mơ̆ng wang ta anai ngă lĕ. Anai sa jrao yơh. Anai khăm anai ñu lĕ bị ung thư. Ih ƀuh yơh. Pin yơh ih lĕ kơ ơi anŭn arăng kah hĭ tê lĕ. Ih ƀuh kah hĭ ban hĭ bung lĕ. Anai ăt msĕ mơ̆ pô anai. Pô anai mơi thâo lŏ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang dŏ čư̆ đăp čar Thái Lan. Dah pô lŏn ala dăm ngui dih ƀu lĕ. Yang sat pô lŏn ala. Bơnai lĕ ta khŏm thâo răng yơh. Yơh lĕ. Ñu dăm dưm ƀing ta, sor dăm ƀing ta. Tơlơi anai, ƀu Thái anŭn kơ brui anŭn. Ƀu ayŏng adơi ta pơčar ta ñu ăt msĕ mơ̆n. Khŏm răng mơ̆n. Lu mơai. Lu mơai sa anăk tăm yơh. Msĕ yơh. Lĕ. Ñu dăm dưm mơ̆ng Siu Kim đưm hlâo ih. Lĕ prai anŭn. Anŭn ơi anŭn. Mơ̆ng Siu Kim sa yơh. Mơ̆ng anŭn tăm yơh, tăm arăng ƀuh, arăng ƀuh ƀiă lĕ, hĭ lĕ lĕ biă ñu. Arăng ƀuh lĕ lĕ ñu nao. Ƀuh arăng thâo lĕ bruă ñu ngă, ka đun lŭk Yuăn lĕ. Ka truh hrơi ñu, ka truh mông ñu. Ka truh mông ñu. Arăng ka ngă, arăng ƀuh, arăng sem tui. Mông anŭn anai si ngă. Mông anŭn ñu kơ rai tui mơ̆n. Pô anŭn thâo djă bruă lŏn ala, thâo khăp kơ ƀôn sang, thâo ngă bruă hơdră anŭn Ơi Adai, Ơi Adai čih pĕ lui, tơdah ñu đi. Tơ rai luč anăk kơčô tŭ, dŏ nanao, mơ̆ng hing nanao mơ̆n. Pơ ñu, luč yơh, luč kơnuih yơh. Luč kơnuih yơh. Đuaĭ tui cộng sản, cộng sản ƀing Hà Nội Yuăn čut čao rai ñu, pơ ñu djai hĭ. Hlơi djă kơnuih ñu. Hlơi djă kơnuih ñu. Ñu mơnơ̆ng čut čao, mơnơ̆ng pơtơblư̆, ih ƀuh tơdah arăng đóng phim ăt msĕ mơ̆n. Pô phăn pô, pô chống lại Việt Nam. Anai arăng pĕ lui hă, arăng pĕ lui ñu lĕ lŏ tơlơi pô anai, kơdơ̆ng ta, lĕ anŭn pơdjai ta hrup pĕ anai mơ̆n, čut čao ta hrup anai mơ̆n. Thâo yua ta hrup anai mơ̆n, ta pơdjai ñu. Ih ƀuh yơh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơi brui đĭ tui ayŏng adơi kơ mơi grăp hrơi grăp mông. Hrơi anai mơi mơ̆ng blang đĭ, kơ tui ayŏng adơi kơ mơi. Brơi abih bang ayŏng adơi thâo răng, wơ̆t čar Mi, wơ̆t pơ čar Thái. Tơdah wơ̆t kơnăm ƀơ̆ng huă ăt msĕ mơ̆n. Rĭ mă ih, ƀơ̆ng mă ih. Kơ ĕp nơm, ngă mă ih, nơm mă ih. Hăm yơh kơ mơta mơta, kơ ană ƀôn sang kơ plơi pla ta. Wơ̆t tơdah ayŏng adơi ta. Tơdah hmâo tơlơi djai brŭ djŏp mơnơ̆ng ta anŭn. Ih ƀĭt sang anŏ ih ƀơ̆ng mă ih. Lŏ mă ih. Ih đăm nao anŭn hưp ham kơ gơnam arăng djŏp mơnơ̆ng ta arăng ƀu djơ̆ yơh. Tơdah ih ƀơ̆ng mơ̆ gŏp tơdang ih mơ̆, ih lăng ƀơ̆ng mơnơ̆ng ta mơ̆ rai anai. Arăng lĕ arăng, arăng lĕ čơnŏng yang sat hơgŏm anŭn. Tăm thâo. Anŭn ta ñu lĕ khŏm răng. Yua lĕ sa rai răng mơ̆. Răng lĕ, yua arăng lĕ mơ̆ răng anŭn ta khŏm thâo hluh kơ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, tơlơi kâo mơtiah, tơlơi kâo mơtă, kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi. Dua tlâo anŭn, tơlơi lŏn tơp mơ̆, či anŭn, tơlơi čŏk hĕ, tơlơi mơ̆ ning ƀuh yơh. Brơi abih bang ta bruă ta ngă anŭn khŏm pran jua. Đăm kah ană kơ djuai kah ană pơ phung ôh. Đăm ƀu djơ̆ ai ôh. Brơi dua tlâo dơ̆ng tơ ta đuaĭ yơh mơnai anai lĕ. Arăng čăm biêng kơ tơ juă, tơ kơdal, ngă hmam tiê, mă krư̆ đĭ tih klông lĕ ngă lu ta drơi lĕ anai ngă. Yang sat ngă lu drơi lĕ. Ñu lĕ anai thua tơ anai sang tơ kah, mă ƀu atâo, yang sat. Ñu thua lĕ anai ngă lăm kon. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ kơ ƀing đaŏ kơ phản động trong nhà nước, chia rẽ đoàn kết, kơ anŏ người dân tộc, ih ƀuh yơh ñu lĕ. Pơ lĕ, ñu hơi lĕ, nao pơrai ta, nao pơlôč ta, pơ ƀing đaŏ kơ ñu lĕ anŭn, pơ ƀing đaŏ kơ ngă hmam dih, phă roi mơ̆n hă. Ih ƀuh ñu lĕ, ñu lĕ phă rưng, ñu lĕ, ih ƀuh hă. Hơdră Yuan ngă. Pơ lĕ anŭn kơ phă rưng, pơ đĭ dih kơ ñu lĕ. Ban dŏ đŏk, ih ƀuh ñu lĕ. Lu drơi lĕ, hơdră Yuan ngă. Kơ ñu hơi lĕ, anai, Yang Yêsu ñu lĕ mơ̆. Ƀing ih hrăm luật ñu lĕ. Samơ̆ ƀing ih ƀu thâo ôh, ƀing ih tŭ juă hrip drah ană mơnuih ƀôn sang. Yua chính xác. Yua chính xác. Kâo ƀuh, mă abih bang ƀing ta thâo hluh, kâo ƀuh drah ñu lĕ anŭn. Anŭn kâo ƀuh yơh. Drơi hmâo lĕ sa tơlơi blang kơ drơi mơču jing sa tơlơi klă mơngač kơ ƀing pula. Ti anŭk drơi nao, ti anŭk drơi dŏ, anŭk drơi jĕ giăm ih, anŭk drơi ƀơ̆ng wơ̆t drơi brah kuih ăt arăng mơ̆n. Drơi wĭt drơi ƀơ̆ng dŏ drơi pô yơh lĕ. Tơdah drơi mơ̆ răng ôh jing jum dar drơi ñu. Em lĕ jum dar. Jum dar drơi, sĕ si kâo lač kơ. Kâo pô lu blư̆ jing hrơi 26 blan 8 kơ yơh. Wơ̆t wañ mă lư jing, wơ̆t drơi pher lu mơ̆ yơh lĕ yơh kâo ƀuh. Kâo ƀuh snăn. Kơdah wañ mă lư lĕ, ñu không hề hay biết mày thâo, mày thâo lĕ yơh jing. Lah. Ƀiă dah mơ̆ mơnuih hưn, lĕ anŭn ƀing kơnăl kơ sem lĕ mơ̆ dŏ. Yua, snăn anai, mơi mơtă kơ anai găp anai jơpul, brơi drơi răng. Yua lu snăk ưn, lu snăk ưn tơ ñu. Mơ̆ mâo dih thâo. Lu ƀeh bir, phung sô prăp Yuan klin mơ̆ anai. Lah. Mơ̆ mâo arăng ôh jing drơi sĕ lĕ tŭng ta Yuan anŭn drơi thâo arăng. Lah. Jing mơnuih tơ iâu drơi tăm yơh, ñu tăm yơh, ih ƀuh yơh. Ñu đaŏ drơi mơ̆ thâo ôh ñu mơ̆n, quá khứ biết ñu. Miêt wa ñu pơ Mi, miêt wa ñu ti Việt Nam ngă công an thành phố, bưm jing hĕ ƀuh yơh. Lah. Bưm djê bưm ƀu ngă kơ ană snăn. Anai yơh găp jơpul, mơnuih jơ̆ kơđăp. Mơ̆ lĕ drơi mơ̆ jum tă nik klă lĕ. Tŏ ăt lŏ tă mơ̆, brơi drơi răng hŏ. Găp phung kơnuă. Brơi, kâo čang mơ̆ ayŏng adơi sĭt tơ̆ng, brơi ayŏng blang, brơi kơ ƀôn sang ta, ayŏng adơi. Mơ̆. Tơdah lĕ arăng ngă Facebook ya, anŭn ayŏng adơi ta lŏ čơkĕt ƀan ta theo dõi ƀơi. Đăm lŏ kơ hil kơ pô anai, anai kơ pô dih yơh. Yơh lĕ. Tơdah ta anŭn, kâo ƀuh ƀiă yơh. Đa ñu čang hil pô anai, hil pô dih kơ. Ñu lĕ yŭng mă Facebook anai yơh. Anŭn yơh ñu pơ hil ayŏng ta, pơkĕ ayŏng ta. Dua tlâo anŭn. Đa ayŏng adơi ta pơčah ta ñu ăt sĕ mơ̆. Tơm tui yơh ta, ta ƀuh anŭn ta ƀu ruă ai yơh, ƀu ruă ƀu ning rơngot. Yua arăng ngă, yua ta theo dõi đô lĕ tui yua kâo ƀuh. Lu drơi lĕ anŭn arăng ngă. Yang sat ƀu ngă, mơ̆ kâo lĕ ƀu thua tơm anai sang tơm kah. Ñu yua Facebook ta, tơdah wơ̆t pơnŏm nŏng ƀơ̆ng huă, ñu tơdah tơm brơi khul tơpul tơdơ̆ng mơ̆. Tơlơi anŭn anŭn kâo tă brơi ayŏng adơi thâo rĕ. Brơi kâo ƀu yơ̆ng pha, kah pha brơi lu ƀing ayŏng adơi ta thâo lu. Yơh lĕ. Snăn găp jơpul, jing jih jang bruă anŭn, si ngă sĕ si drơi mơ̆ ču ñu laĭ leh mrâo anai, brơi drơi răng hlăm Facebook hŏ. Kơ yua dah sĕ si kâo khăng blŭ grăp guah grăp tlam anŭn dêh ih tin kâo. Drơi mơ̆ ču dêh ih tin. Ñu mă rup kâo, ñu tạo Facebook giả, nick giả, ƀuh yơh. Lah. Ñu laĭ lĕ kâo yơh, ƀiădah mơ̆ djơ̆ kâo jing công an, snăn. Lĕ ñu mă boh blŭ kâo mơ̆ brơi dêh răng. Dêh iâu hlâo, dêh blŭ hlâo, dêh djŏ hmei blŭ, anŭn kah dêh blŭ. Mlŏh dêh mơ̆ thâo ôh, ih mĭn dah găp ih yơh. Ñu mă hĕ ih, ñu čăm biêng, ñu ƀing djê, ƀuh yơh. Lah. Lĕ sa anŭn dua lĕ mlŏh. Anai, jing lĕ ñu tă nick kâo, ngă tơlơi blŭ kâo, mưč ih, dlao wač ih lu lĕ snăn. Mlŏh ih ngă yơh, ih mĭn dah kâo, djŏ ôh jing công an. Lah. Anai snăn anŭn dŏ tơlơi drơi mơ̆ ču laĭ djŏ leh. Brơi dêh ih răng kơ mĭn pơlah. Sĕ snăn. Pô anai gơ̆ ih dlăng dŏ lă anŭn lu arăng ih mŭt kâo lah. Đa găl sĕ si djuai ana drơi phung ƀun niêng, đa phung ƀun ki gơ̆, đa phung ƀun hô dih. Hơnŭn nick anai mơ̆n. Iâu ñu mă mă mă, ñu nhắn tin, ñu mơĭt dŏ anai dŏ dih. Ih, kâo laĭ ih dlăng dŏ mơ̆ djŏ anŭn ih lui yơh, kâo laĭ. Wa, ih djê hĕ gơ̆ yơh, ih čăm hĕ gơ̆, suă hĕ gơ̆, anŭn hĕ mơ̆n, ƀuh yơh. Drơi mơtă brơi. Kơ yua dah mlŏh lu dŏ yua mơgăm ñu thâo jih lah. Lah. Mlŏh ñu mă ñu ƀing djê ih mlŏh. Lah. Yua ñu tŭ duah mơneč lăm jing. Ñu thâo lĕ hŏ ih blŭ lĕ si tơlơi ih čang. Anŭn yơh drơi răng. Gơ̆ tơdah tơhmô blŭ ih gơ̆ mă lač hŏ, ih gơ̆ lĕ blŭ kâo kăn lač, mă lư gơ̆ drơi mơ̆ ôh. Ƀiădah ñu mă rup mă lư, ƀuh ñu ngă dŏ. Ya, Facebook. Ya, nick ya anŭn. Rup mă lư mơ̆, anŭn mă lư mơ̆ Siu mơ̆. Siu Thoang lĕ. Thơ ŏ ang ngơ. Ƀơi kơ dêh lĕ Siu Thoan, ƀuh yơh anŭn. Lĕ mă lư ñu, mă plư lĕ ñu. Rup mă lư gơ̆ mơ̆, tơlơi pơblŭ mă lư gơ̆ mơ̆ anŭn lah. Anŭn dih răng tơ mĭt pula. Mơ̆ hmâo răng sa tơlơi hưt yơh. Sĕ snăn. Snăn hmei tơ anai thâo lĕ mơ̆, jing ƀuh lĕ mơ̆. Jing mơ̆ng dŏ hmei ƀuh sĕ si kâo lĕ hrơi 26 năm tơpăn. Ƀuh lĕ hmei răng lĕ. Wa ñu mă lư wĭt anŭn tla wač amĭ ama gơ̆ gơ̆ đăng lĕ mơ̆. Sĕ snăn anŭn hmei ƀuh mơ̆ng hmei anai jing hmei mtă kơ dih ih găp dih pul jih jang dih jih đăp. Răng hĭn, đăng hĭn. Yua dah ñu phung cộng sản wĭt hơdrơi lĕ. Phung mơnuih jih kơdăp. Ƀing phung dŏ, ñu nao hăng hmei anŭn, phung dua čô anŭn hmei thâo lĕ ñu, ƀing ñu snei jai. Yua dah jih jang bruă. Ñu dih yan jeh ñu rah jeh anŭn ñu wĕ ai. Tơdah ñu ngă pôlis, kăn hao tuč ñu srăng wĭt hŏ pôlis Việt Nam. Ñu ngă sô prăk Việt Nam, lĕ Việt Nam srăng čuh ƀơ̆ng ñu kăn hao tuč. Hiam lĕ, hiam lĕ. Hiam lĕ. Jih lĕ bruă. Lĕ anŭn, sĕ si kâo lač jih ƀing liu anŭn gơ̆. Jih lĕ bruă, jih lĕ anŭn hmâo čar lĕ anŭn lĕ. Si ngă ngă kơ ƀing Ai ƀing liu, Mặt trận Giải phóng miền Nam, miền Nam Bắc hai, ƀĭt hơi pha mơñul ñu, ñu tlĕ đuaĭ, nao pơ dêh, ƀuh yơh nao pơ tăn. Snăn arăng ngă đón nhận ñu, arăng pŭ mă ai, mà cuối cùng lĕ giải phóng 75 mâo dŏ mâo. Sa pŏk rup ƀing liu kăn ƀuh lĕ hrơi anai. Lĕ cuối cùng si ngă, ñu ka djai ôh Yuăn ba bông yơh, snăn mơ̆ phung kơnuă Yuăn klin kăp lăng kơ pơpla. Năng dŏ Yuăn ba lĕ, dŏ hêñ, dŏ hning, dŏ ênguôt, dŏ huĭ hyưt. Ƀơi drơi mơ̆ huĭ ôh, tơdah Aê Diê tăt ba drơi, nuk čăk ak čar Mi čar Prăng, drơi mâo klei mơak yơh mơ̆. Ih deh Mi srăng brơi kơ drơi. Prăk Mi srăng yua, drơi srăng yua tơdah Aê Diê pŭ yil drơi, drơi mâo hêñ kơ ƀuôn sang kơ drơi mâo klei mơak kơ yua drơi mâo klei dưi. Snăn, snăn yơh, mơ̆ng hmei dih ih thâo răng lĕ anŭn hmei ăt msĕ mâo sa ai mrơm bĭt. Đăm sĕ si, ñu pia lơ la ôh, mlŏh lĕ lĕ lăm klei rai tuč, ñu ƀing djai ngă ih drao gun, anŭn kơ ƀing gun sĕ snăn. Snăn mông jih lĕ, hlŏng jơ̆ng.